Apath, wek acä leec apɛi, wek kɔc ë Nhom Lääu FM tën, ku jɔl aa kɔc baai aa kɔc piŋ Nhom Lääu FM acä leec apɛi ya. Yï kakë aa kɛ̈ŋ, ku aa kɛ̈ŋ bï kony ba jam la cök, ku ciɛɛŋ path ba ŋic. Ɛn cɔl Abraham Gɛ̈ŋ Gɛ̈ŋ, ku të jiël ɛn thïn ë Macär Gɛ̈ŋ. Ke mën apath, bäk wepuɔ̈th tɔ̈ piny wek kɔc piŋ, bäk keek piŋ kɛ̈ŋkä. Ke yen aye jɔɔk lɔ, nhiëër acie puɔ̈k kekë dɔ̈ɔ̈r, aa cath ëtök. Luɔi acie puɔ̈k kekë jiɛɛk, aa cath ëtök. Liɛɛr puɔ̈u acie rɔ̈m kekë cuëër, ŋɛk rot ku ŋɛk rot. Miɔ̈c ee kënë Nhialic. Piith acie puɔ̈k kekë tiɛɛl. Mïtil acie dɔl aköl këpath. Yic ee kënë raan ëbën. Wëi arɛ̈ɛ̈r Nhialic cin. Raan dhäl kɔc gup ee ŋiëëc käŋ wïc ku acï ye yök. Puɔ̈n guɔl aŋok acie puɔ̈k kekë nhom cï thatic. Raan kɔc ŋɔ̈ŋ nyïn kony acït raan cï këde kuɛ̈i Nhialic. Raan cie kërac ë kuɛ̈ɛny nhom ee juak cï mën tim cï cil wäär yɔu. Ruëëny ee aa raan col puɔ̈u. Dït ë puɔ̈u aye ka juëc kɔc riic. Nhom tak acït gun cï tääu ë miök. Diɛɛr ee raan yiëk acuanycuany. Athɛɛk Nhialic ee yïn cɔl aman kërac. Tiŋ ade jöök acït dom lɔ yï dhiaac. Tiŋ moc luööi ciɛɛu acït ɣön kueer. Raan cie gam kënë raan dɛ̈ akuc käŋ. Pän rɛc moc baai acït luaŋ lɔ yï thök cïn thok thiik. Pän cï piath rek yic thïn acït ɣön cï buth tiɔm ril cɔl thiminti. Jam cïn yic luɔi ee ŋɔ̈ɔ̈ŋ bɛ̈ɛ̈i kɔc gup. Tät nöm ee yïn cɔl adööt ke cï wïc. Lueth acie puɔ̈k kek kërac. Kɔc ë puɔ̈u ee yïn cɔl ë alony. Acïn kë ye yök tɔŋ cï wɛl nɔm baai, ee ŋɔ̈ɔ̈ŋ rot. Kë tɛk nhiamdu, tïŋ nyiɛndu. Raan puɔlic ee rot cɔl aruëny bï kuöc luui, ku raan ŋic käŋ ee ŋiëëc käŋ juakic. Dukï nɔm dhɛ̈ɛ̈r raan rɔ̈m wek akeu, ka wak yïn. Kɔc kërac nhiëër kɔc kɔ̈k, piathden ala yï kuith. Raan riɔ̈ɔ̈c Nhialic ee ŋiɛc pïïr, ku en lɔn miëthke aya. Juëc ë kɔc aye bɛ̈ny theek, ku bɛ̈ny lik kɔc acï wuöt dït ye theek. Raan cie puɔ̈u lac thöök ee käŋ deetiik, ku raan puɔ̈u guɔ thöök ee këden kuc en ye guɔ cɔl aŋic. Raan lir puɔ̈u ee dɔ̈ɔ̈r bɛ̈ɛ̈i, ku raan mïtil ee kërac nhiëër kɔc kɔ̈k. Manh cïn puɔ̈u acï wël wun ye gam, ku manh wël wun muk nhïïm aŋic käŋ. Gɛi wɛ̈tic bï kɔc lɔ waar waar. Piny acie lac bäk aköl kërac, ku miɛt ë puɔ̈u ee cït aköl yai. Apath ba kërɛɛcdu cam ciɛɛŋ pathi tën, ku ba këdït mit cam ë ciɛɛŋ racic. Raan dït puɔ̈u aye puɔ̈ndït nɔ̈k, ku raan cie kum thok ee ŋiɛc pïïr. Raan wëët gam ë piände ëbën abï aa raan ŋic käŋ aköldä. Thɔn rot Nhialic käkun ë tak yen abï kek röt ŋiɛc looi. Raan lɔ nhom aye ŋic wɛ̈l ke yiic. Apath ba këthiin nyɔɔr yök aduaŋdu yic, tën të bï yïn ka juëc yök dhöl ruëëny. Bɛ̈ny cï kërac ye nhiaar aye bäänyde yic thiɛk ku pɛth. Apath bï raan käŋ ŋic tën të bï yen la ka juëc ë path ku kuc käŋ. Raan käŋ deetiik athöŋ ke yïn cie döu. Apuɔlic bï raan tak lɔn yen dhöl path yen le yen thïn, ku kuc lɔn yen dhöl riääk yen buɔɔthic. Cɔk pën wun nyin nïn ku luui miëthde yök. Raan cie puɔ̈u lac thöök aŋuɛ̈ɛ̈n tɔ̈ raan ril kɛ̈ɛ̈c ye dɔm riɛl. Të cɔk kuɔl jɔɔk ë yic taar, ke Nhialic yen ŋic kë bï looi. Raan puɔ̈u miɛt riäŋ cï raan dɛ yök, aye Nhialic bɛ̈n tɛ̈m awuɔ̈c. Raan wɛ̈t rac päl piny anhiaar dɔ̈ɔ̈r, ku raan kërɛɛc cï mäthde looi tɛk kɔc yïth ee mäth rac. Na ye jiɛɛm ke nhiam, ke yïn rɛc rot yïtök. Na ye këpuɔth cï raan luɔ̈i yïn cool kërac, ke kërac acï bï kaŋ jäl paandu. Raan nhiaar agɔ̈th anhiaar kërac. Raan cïn nhom acie puɔ̈u miɛt kë lueel raan dɛ̈t ye yök ciët yen lɔ nhom. Raan cï luk kaŋ ŋaany thok, ke ye yök ciët yen lɔ yic, ku acïn raan ye tɛ̈m awuɔ̈c ka këc jam. Kuëëŋ ë lueth ee wun dhuök. Raan ŋic käŋ acie puɔ̈u lac riääk, ku ë ya duaar tën yen wɛ̈t cï en kërac ë kuɛ̈ɛ̈ny nhom. Jiɛɛk aye meth yök tën wun, ku ee Nhialic yen yï cɔl ayök tiŋ path. Wɛ̈ɛ̈t manhdu bï dït ke cï riɔ̈ɔ̈c, ku na päl ke cï wëët, ka ca kuany cök thou yic. Raan la cök cï kɔc ë tuɔ̈ɔ̈r nyïn, aye miëth ke lɔ̈k rëër ë duk. Miëth cam dhël ë ruëëny ë miɛt, ku na nhiäk ke ben ciët liɛɛt tɔ̈u nyinyiic. Na lɛm raan wun ke man, ke mac acï kɔŋ dëp paande. Të lɛm raan wun kek man, ke mac acï kɔŋ dëp paande. Päl kërɛɛc cï raan luɔ̈i yïn piny, ee Nhialic yen be guöör. Riëny thii aye theek riɛlde, ku lou nhom ee dhëëŋ raandït. Jiɛɛk ye yök ë ruëëny ë guɔ määr cï rul, ku luɔide thou en ye gut. Apath bï raan cï thiëk tën, ku ba thiëëk tïŋ yï luɔ̈i kiɛɛu bak. Raan ye liep duut ee kërac tiɛɛt wei ye guöp. Duk ye cath kek raan kec puɔ̈u, ku raan puɔ̈u lac riääk. Duk aken wäär cï wun looi, ke raan thiääk wek tem kɔ̈u, nyiɛc luɔi en raan juak. Duk piny raan dɛ̈ tuur nyin adädä, ke yï lom piny abɛɛr. Bɛ̈ɛ̈i miɛt puɔ̈u tën wuur, ku moor kɔc bï yïn piny nɔm. Ŋïny käŋ aye raan paande ŋiɛc looi apath, ku yen aye baai kɔ̈ɔ̈c. Cam ciëc ku acie rin dïny yen, ee rin puɔth yen tënë yïn. Duk ye ŋaŋ të cï raan atɛɛrdu lööny kërac yic. Na looi këya, ke Nhialic abï riäŋ piände wɛ̈l yïn. Acï path bï bɛ̈ny mat kek raan cä wuɔ̈c looi, kɔŋ dum yep aba jäl keer. Duk raan aa keu nhom lom lueth. Bɛ̈ny kërac wël thok acï la päräk cï mïläŋ gɔɔk kɔ̈k wɛ̈th tën thɛ̈th. Duk kɔc rɛc cɔl athiɔ̈k kek bɛ̈ny yen abï bäänyde la cök. Wɛ̈t puɔth cï luɛɛl nyiɛnde acït wai rial. Raan aa lueeth kɔc thɔn kë cï bï yök thïn, acït luändït la nyäc nyäc kuɔc ë tueny. Të nɛ̈k cɔk ku rou raan atɛɛrdu ke muɔc. Raan path cï raan lɔ guöp kuith ë jɔ̈ɔ̈ny athöŋ ke wäär cï diɛɛr rac nyin. Raan cie rɔt ye duut acït ɣön cïn thok athïn. Raan lëk raan aa keu nhom wɛ̈t lueth acït amuɔl cï tɔŋ piɛɛr të cï kɔc kenhïïm kut thïn. Tiɛɛl arac apɛi ke ŋuɛ̈ɛ̈n riääk ë puɔ̈u. Muɔ̈th yï gɔ̈k yen anhiaar yïn. Bɛ̈ny kɔc ŋɔ̈ŋ nyïn thany piny acït deŋ aa guak rap looc. Thööŋ ë käŋ nyïn aa kɔc ŋic Nhialic kek aa yen deetic. Raan cie rɔt ë gäm awuɔ̈c cï looi acie lɔ tueŋ. Manh wïc diäär ë ŋɔ̈ɔ̈ŋ yen ye bɛ̈ɛ̈i tën wun. Raan kuc käŋ ë riääk puɔ̈u la nyuɔɔth, ku raan ŋic käŋ ë rɔt duut. Manh wëët wun piŋ acï wun ë diɛɛr. Na ye cath kek cuäär, ke yïn awïc rɔt ater, ku yïn abï Nhialic tɛ̈m awuɔ̈c të cïn yic lueel lukic. Manh wun ku man dhɔ̈l gup ë bɛ̈n aa miëth ë dït. Kɔɔr yɔm aa cath yɔ̈ɔ̈m ku acïn nhïïm bɛ̈ny. Tiŋ aa tët acït deŋ ɣɔ̈nde ye yuëëu yic, ku miɛ̈thke acï wïïr ë nɔ̈k. Wek aa ca leec apɛi, ku Nhialic abï aa rëër ke wek wɛ̈ikun yiic. Apath, wek aa ca leec apɛi.